Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semuanya. Perkenalkan, nama saya Muhammad Khalifatul Rashid dari kelas 9A SMP Negeri 3 Lubuk Pasu. Baiklah, saya menyampaikan materi yaitu bilangan berpangkat. Apa itu bilangan dan bilangan berpangkat? Bilangan adalah satuan dalam sistem matematis yang abstrak dan dapat diunikan, ditambahkan, atau dikalikan. Bilangan berpangkat merupakan suatu bilangan yang berguna untuk menyederhanakan penulisan serta penyebutan suatu bilangan yang mempunyai faktor-faktor perkalian yang sama. Contoh, 3 pangkat 4 sama dengan 3 kali 3 kali 3 kali 3 sama dengan 81, 4 pangkat 5 sama dengan 4 kali 4 kali 4 kali 4 kali 4 sama dengan 1024, dan sebagainya. Perkalian berbagai bilangan dengan faktor-faktor yang sama seperti di atas pada umumnya disebut dengan perkalian berulang. Bayangkan, apabila yang dikalikan angkanya sangat banyak, maka kita juga akan mengalami kesulitan di dalam penulisannya. Hal tersebut tak lain sebab banyaknya angka untuk satu kali bilangan pada perkalian tersebut. Pernahkah kamu belajar tentang bilangan sejak di sekolah dasar atau madrasah ibtidaiyah? Sebagai contoh, 6 kali 6 kali 6. Bilangan tersebut bisa kita ringkas kembali dengan memakai bilangan berpangkat menjadi 6 pangkat 3. 10 kali 10 kali 10 kali 10 kali 10 kali 10 kali 10. Dan angka tersebut bisa kita ringkas kembali hingga menjadi bilangan berpangkat 10 pangkat 7. Cara membacanya: 6 pangkat 3 10 pangkat 7. Pangkat di atas berguna untuk menentukan jumlah faktor yang diulang. Rumus bilangan berpangkat yaitu A pangkat N sama dengan A kali A kali A kali A kali titik-titik kali A dalam kurung N faktor titik koma A sama dengan bilangan pokok, N sama dengan pangkat atau eksponen. Materi bilangan berpangkat untuk SMP atau MTS dibagi menjadi 4, yaitu A. Jenis-jenis bilangan berpangkat, B. Sifat-sifat bilangan berpangkat, C. Operasi hitung bilangan berpangkat, D. Bentuk akar. A. Jenis-jenis bilangan berpangkat. Terdapat beberapa jenis bilangan berpangkat yang paling sering dibahas, antara lain yakni bilangan berpangkat positif, bilangan berpangkat negatif, serta bilangan berpangkat 0. 1. Bilangan berpangkat positif. Bilangan berpangkat positif merupakan suatu bilangan yang mempunyai pangkat atau eksponen positif.
Apa itu yang dimaksud sebagai eksponen? Eksponen merupakan penyebutan lain dari pangkat. Bilangan berpangkat positif mempunyai sifat-sifat tertentu, yang mana bilangan tersebut terdiri atas A, B, sebagai bilangan real dan M, M, N, yang merupakan bilangan bulat positif. Bilangan eksponen merupakan suatu bentuk pada bilangan perkalian dengan bilangan yang sama, kemudian diulang-ulang, atau pengertian singkatnya yaitu perkalian yang diulang-ulang. Adapun beberapa sifat dari bilangan berpangkat positif, di antaranya ialah sebagai berikut ini. A pangkat M kali A pangkat N sama dengan A pangkat M tambah N. A pangkat M bagi A pangkat N sama dengan A pangkat N kurang N, untuk M lebih dari N dan B tidak boleh sama dengan 0, dalam kurung A pangkat M pangkat N sama dengan A pangkat MN, dalam kurung AB pangkat M sama dengan A pangkat M B pangkat M, dalam kurung A per B pangkat M sama dengan A pangkat M per B pangkat M. Untuk B tidak boleh sama dengan 0. Untuk lebih memahami uraian di atas, perhatikan baik-baik contoh soal di bawah ini. Satu, 3 dalam kurung 2/7 pangkat 4 kali dalam kurung 2/7 pangkat 2 sama dengan 3 dalam kurung 2/7 pangkat 4 tambah 2 sama dengan 3 dalam kurung 2/7 pangkat 6. 2 dalam kurung B pangkat 25 tambah B pangkat 2 per B pangkat 8 kali B pangkat 3 sama dengan dalam kurung B pangkat 27 kurung B pangkat 8 kali B pangkat 3 sama dengan B pangkat 19 tambah B pangkat 3 sama dengan B pangkat 22. 3 dalam kurung negatif 8/3 pangkat 3 pangkat 2 sama dengan dalam kurung negatif 8/3 pangkat 3 kali 2 sama dengan dalam kurung negatif 8/3 pangkat 6 sama dengan dalam kurung 8/3 pangkat 6. 2. Bilangan berpangkat negatif. Kemudian ialah pengertian dari bilangan berpangkat negatif yang merupakan bilangan yang mempunyai pangkat atau eksponen negatif. Adapun beberapa sifat bilangan berpangkat negatif antara lain ialah sebagai berikut. Jika A beranggota R, A tidak boleh sama dengan 0, dan M merupakan bilangan bulat negatif, maka
Iko kan A di rumah cuman. pangkat negatif N sama dengan 1 per A pangkat N, atau A pangkat N sama dengan 1 per A pangkat negatif N. Contoh soal. Nyatakan dengan pangkat negatif bilangan berpangkat di bawah ini. X kuadrat Y pangkat 5 per 2 Z kubik sama dengan titik-titik. Jawab. X kuadrat Y pangkat 5 per 2 Z kubik sama dengan 2 pangkat negatif 1 X pangkat negatif 2 Z pangkat negatif 3 per Y pangkat negatif 5, dengan X tidak boleh sama dengan 0 dan Z tidak boleh sama dengan 0. 3. Bilangan berpangkat 0. Sebelumnya, kita sudah mengetahui bahwa sifat-sifat bilangan berpangkat ialah sebagai berikut. A pangkat N per A pangkat N sama dengan 1. Berdasarkan dari sifat pembagian bilangan berpangkat positif, maka bisa kita dapatkan di pondok awak yang di belakang kalau di lapau lapannya A pangkat N per A pangkat N sama dengan A pangkat N kurang N sama dengan A pangkat 0, sehingga A pangkat 0 sama dengan 1. Sehingga sifat dari bilangan berpangkat 0 yaitu jika nilai A merupakan bilangan real serta A tidak sama dengan 0, maka A pangkat 0 sama dengan 1. Sederhanakan beberapa bagian bilangan berpangkat di bawah ini. Macam-macam lah. Ini insyaallah soal 1. 11 dalam kurung X kubik kurang Y kubik dalam kurung X kubik kurang Y kubik pangkat 0. Soal 2. 5X tambah 6Y per dalam kurung 5X tambah 6Y pangkat 0. Jawab. Soal pertama. 11 dalam kurung X kubik kurang Y kubik dalam kurung X kubik kurang Y kubik pangkat 0 sama dengan 11 dalam kurung X kubik kurang X kubik kali 1 sama dengan 11 dalam kurung X pangkat 3 kurang Y pangkat 3 koma dengan X kubik kurang Y kubik tidak boleh sama dengan 0. Soal 2. 5X tambah 6Y bagi dalam kurung 5X tambah 6Y pangkat 0 sama dengan 5X tambah 6Y per 1 sama dengan 5X tambah 6Y, dengan 5X tambah 6Y tidak boleh sama dengan 0. B. Sifat-sifat bilangan berpangkat. Berikut ini adalah beberapa sifat yang terdapat di dalam bilangan berpangkat, antara lain yang ini. 1. Pangkat bulat positif. Pengertian. Sebagai contohnya, A. Bilangan real
serta N bilangan bulat positif. Notasi A pangkat N akan menyatakan hasil kali dari bilangan A sebagai N faktor, sehingga dapat kita tuliskan menjadi A pangkat N sama dengan A kali A kali A kali titik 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 kali A, di mana A kali A kali A kali titik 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 kali A merupakan N faktor. Keterangan: A merupakan basis bilangan berpangkat, N merupakan pangkat, sehingga dapat kita ketahui bahwa pada uraian di atas, maka kita sepakati A pangkat 1 cukup ditulis dengan A. Tidak seluruh A pangkat 0 dengan A bilangan real menyatakan 1. Pada saat A sama dengan 0 serta N sama dengan 0, maka A pangkat N sama dengan 0 pangkat 0, maka hasilnya tidak menentu. Apabila N merupakan suatu variabel sebagai eksponen dari A, maka perlu kita perhatikan sementara variabel tersebut. Karena A pangkat N sama dengan A kali titik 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 kali A sebagai N faktor. Ini hanya berlaku pada saat sementara N beranggota N besar. Untuk lebih memahami uraian di atas, perhatikan baik-baik contoh soal di bawah ini. 9 pangkat 4 sama dengan 9 kali 9 kali 9 kali 9 sama dengan 6.561. 13 pangkat 2 sama dengan 13 kali 13 sama dengan 169. 2. Pangkat bulat negatif. Pengertian: untuk A bilangan real serta A nggak boleh sama dengan 0, M bilangan bulat positif, maka didefinisikan menjadi A pangkat negatif M sama dengan dalam kurung A per A pangkat M. Dari uraian di atas, maka dapat dijelaskan lagi menjadi sebagai berikut. A pangkat negatif M sama dengan dalam kurung 1 per A pangkat M sama dengan dalam kurung 1 per A kali dalam kurung 1 per A kali dalam kurung 1 per A kali titik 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 kali dalam kurung 1 per A sebanyak M faktor sama dengan 1 per A kali A kali A kali titik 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 kali A M faktor sama dengan 1 per A pangkat M. Contoh: 20 pangkat negatif 3 sama dengan 1 per 20 pangkat 3 sama dengan 1/20 kali 1/20 kali 1/20 sama dengan 1 per 20 kali 20 kali 20 sama dengan
1/8.000. 3. Pangkat 0. Pengertian. Untuk A bilangan real serta A tidak boleh sama dengan 0, maka A pangkat 0 sama dengan 1. Kenapa A tidak boleh sama dengan 0? Seperti yang sudah dijelaskan di atas, pada saat A sama dengan 0, maka A pangkat 0 sama dengan 0 pangkat 0. Maka hasilnya tidak menentu. Sebagai contoh, 2 pangkat 0 sama dengan 1. 3 pangkat 0 sama dengan 1. 4. Sifat-sifat pangkat bulat positif. Berikut adalah beberapa sifat dari bilangan pangkat bulat positif. Sifat pertama, apabila A bilangan real, M serta N bilangan bulat positif, maka A pangkat M kali A pangkat N sama dengan A pangkat M tambah N. Pembuktian. A pangkat M kali A pangkat N sama dengan A kali A kali A kali titik kali A. M faktor kali A kali A kali A kali titik kali A. M faktor sama dengan A pangkat M kali A pangkat N sama dengan A kali A kali A kali A kali A kali A. M pangkat N faktor sama dengan A pangkat M tambah N. Sifat di atas hanya berlaku apabila A merupakan bilangan real, M serta N merupakan bilangan bulat positif. Apabila M dan N bukan bilangan bulat positif, maka sifat 1 tidak berlaku. Contohnya, A sama dengan 0 dan M sama dengan N sama dengan 0. Tidak berlaku. Sebagai contoh, 19 pangkat 2 kali 19 pangkat 3 sama dengan dalam kurung 19 kali 19 kali dalam kurung 19 kali 19 kali 19 sama dengan 2.476.099 sama dengan 19 pangkat 5. 19 pangkat 2 kali 19 pangkat 3 sama dengan 19 pangkat 2 tambah 3. Sifat 2. Apabila A bilangan real serta A tidak boleh sama dengan 0, M dan N bilangan bulat positif, sehingga dalam sifat 2 tidak dipergunakan apabila A sama dengan 0, karena bentuk berpangkatan pada sifat 2 merupakan bentuk rasional. Pada pecahan yang menyebutnya tidak lazim 0 pada A sama dengan 0 dan M, N merupakan bilangan bulat positif, sehingga A pangkat M atau A pangkat N dimungkinkan hasilnya 0. Apabila hasil A pangkat M serta A pangkat N keduanya 0, maka hasilnya baginya tidak menentu. Apabila A pangkat M sama dengan 0 dan A pangkat N tidak boleh sama dengan 0, maka hasil baginya 0.
Namun, apabila A pangkat M tidak boleh sama dengan 0 dan A pangkat N sama dengan 0, maka hasil baginya tidak terdefinisi. Sebagai contoh, 20 pangkat 10 per 20 pangkat 3 sama dengan 20 kali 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 20 per 20 kali 20 kali 20 sama dengan 1.280.000.000 sama dengan 20 pangkat 7 sama dengan 20 pangkat 10 kurang 3. Perpangkatan bilangan bulat. Secara umum, perkalian sembarang bilangan bulat A sebanyak n kali atau n faktor, yaitu A kali A kali A kali titik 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 kali A, atau jika ditulis menjadi A pangkat N. Keterangan: A disebut sebagai bilangan pokok atau bilangan dasar. N disebut sebagai pangkat atau eksponen. A pangkat N disebut sebagai bilangan berpangkat. Dalam kurung dibaca A pangkat N. Sifat 3. Jika A bilangan real serta A tidak boleh sama dengan 0, M dan N merupakan bilangan bulat positif, maka dalam kurung A pangkat M pangkat N sama dengan A pangkat MN. Pembuktian: dalam kurung A pangkat M pangkat N sama dengan A pangkat M kali A pangkat M kali A pangkat M kali titik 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 kali A pangkat M, ya, M faktor. Seperti aslinya. Jadi dalam kurung A pangkat M pangkat N sama dengan A pangkat M kali N. Sebagai contoh, dalam kurung 50 pangkat 6 pangkat 2 sama dengan dalam kurung 50 pangkat 6 kali 50 pangkat 6. Jadi hasilnya adalah 50 pangkat 12. Di mana dalam kurung 50 kali 50 kali 50 kali 50 kali 50 kali 50 merupakan 6 faktor. 50 kali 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 50 merupakan 12 faktor dan lain sebagainya. Timbang pangkat pecahan. Pengertian: contohnya, A merupakan bilangan real dan A tidak boleh sama dengan 0, serta M merupakan bilangan bulat positif, maka A pangkat 1 per M sama dengan P merupakan bilangan real positif, sehingga P pangkat M sama dengan A. Sifat-sifat perpangkatan bilangan real dengan pangkat pecahan. Pengertian:
Contohnya, A merupakan bilangan real dan A tidak boleh sama dengan 0. M, N merupakan bilangan bulat positif, maka didefinisikan menjadi A pangkat M per N dengan dalam kurung A pangkat 1 per N pangkat M. Misalkan A merupakan bilangan real dengan A lebih dari 0. P per N dan M per N merupakan bilangan pecahan N tidak boleh sama dengan 0. Maka dalam kurung A pangkat M per N sama dengan A pangkat P per N sama dengan dalam kurung A pangkat M tambah P per N. Pembuktian dalam kurung A pangkat M per N dalam kurung A pangkat P per N sama dengan dalam kurung A 1 per N pangkat M A pangkat 1 per N pangkat P sama dengan dalam kurung A pangkat 1 per N kali A pangkat 1 per N kali A pangkat 1 per N kali titik kali A pangkat 1 per N sebanyak M faktor. Dalam kurung A pangkat 1 per N kali A pangkat 1 per N kali A pangkat 1 per N kali titik kali A pangkat 1 per N banyak P faktor sama dengan A pangkat 1 per N kali A pangkat 1 per N kali A pangkat 1 per N kali titik kali A pangkat 1 per N sebanyak M tambah P faktor sama dengan A pangkat 1 per N pangkat M tambah P sama dengan dalam kurung A pangkat M tambah P per N. Apabila A merupakan bilangan real dengan A lebih dari 0 sehingga M per N dan P per Q bilangan pecahan Q N tidak boleh sama dengan 0, maka dalam kurung A pangkat M per N sama dengan dalam kurung A pangkat P per Q sama dengan dalam kurung A pangkat M per N tambah P per Q. Rangkuman sifat bilangan berpangkat. Untuk A, B merupakan bilangan bulat serta N, P dan Q merupakan bilangan bulat positif. Maka berlaku bilangan negatif dipangkatkan dengan pangkat ganjil, maka akan menghasilkan bilangan negatif. Bilangan negatif dipangkatkan dengan pangkat genap, maka akan menghasilkan hasilnya bilangan positif. Perkalian bilangan berpangkat yang bilangan pokoknya sama, maka pangkatnya akan dijumlahkan. Pembagian bilangan berpangkat yang bilangan pokoknya sama, maka pangkatnya akan dikurangkan. Sebuah bilangan berpangkat apabila dipangkatkan lagi, maka pangkatnya dikalikan.